Is Misha Cuiva agus bhí Misha Edinshul Saol Ella. Cian sa hirla. Far ag mair taibri bail dar is lo shoot. Bhí an crachang é a dhéanana agus tá sú go mór am é ag chaildead an teilifís. Agus tá mar sú go bhfuil chip sin mar ghéanana. Dún cian sa bhean ar Saol Ella chuile Déardaoin ag go cúig nuair a seinnteoir Cúla4 ar amar bith.